Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Assam Higher Secondary Education Council AHSEC Class 12 Result Arwajik Loni Phaikep aprang paklang pon pupusi AHSEC pen kapang dakpon AHSEC Secretary Pulak Padgiri Kaninje Atengki Nilitum AHSEC Result Prabjin pen paklang ponpu Halapu Education Minister Ranuj Pegu pen tami Arwajik lo kecheng aroi malomki HSR Result paklang pon pupusi ningje pon Roha long kolpona boroa pu ahem loke charli amen pen kibidun karli tang rahul rongpi apran kedam pinpur me ili karbi sar palam the ki pu ason phodet tengni det pu ason thak si kedam tang karli tang sumila rong hangpi kisung chetong det pena phita ili karbi akhe au somar atum aphan kaprek akhe ahem kibidun ington bangbelang kedam tang penang an organization atum pen pusitami ili tum au somar atum aphan bang akhe ahem kibidun ington nang popusi hang taram ponlu Bonta isi alam thea bangke imithang adim atok anu along ke charli ahem ke misen kawe lapen lo than bang atum mithang asai kachedam kipang krive ajoksi osomar ket hek nangji aphan penang an kiduk det mate tangka mahakabi atum ki banga khea hem sitami bidun kok titilo Lasilabang suapu tha Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke the kiding atum langchari dun thek asonti mesen jilapen karlitang rahul rongpia sarbura sar the rongpia hinpen ke the kiding lapen CEM atum aphan labang suapu thak nangchara dun bek thapusi kachuningdi pedupon Amri pen hemari bongrung Karbi Anglong News Kardom kadukawe Karbi Anglong arad doan phantame non nilitum kedo lake ladak durong arong long sidolo ladak karlitang rahul rongpi ahem thekup athing long senonili arjap iglo nilitum karjap nang kok aputhak jasemet pet ladak rahul rongpi pu alangi lokacharli amen pen roha lokacharli amen pen roha long kolpona burua pu ahem chubidun pen non kisung kecetong nang lasoputhak sinilitum dak nang humri lo ase lasoputhak nilitum Karbi Anglong arata aphan isi message mate kapachini kang tunga bang lahelo je ili Karbi akhe tum lason ison penison lokacharli amen pen kecetong nang do olo kedam tang sumila rong hangpi pusitame alang lila puson lokacharli kibidun joine pen selang li pusame kisung honang kok lo la puson thak si non kalitang sumila rong hangpi ahem adung het ladak pen kilometer hini ke thom baksi dolo ladak durong arong along non la puson thot akhotna ke klangchu ladak rahul rong pi pu ata ningkan krehini also phan haladak lokacharli pu amen pen kolpona burua ahem kibidun pen la puson kichi arpum kachit sidak non kachiwan nang la puson bang ke ilitum ningduk meme lase kadukawe Karbi Anglong arad doan phan pustame niliktum kapachini kang tunga bang kela pulo je misen pen mate mathapa me pen le nang litum asomar pusitame kapacharli ahem ba nahok le bidun ji pusitame bidun pa menon athe ilitum ison pen ison kachitong nang sitame do olo lase non ilitum ladak kalitang rahul rongpi ahem nang humri pen asar bura tumpen pustame ithithini arjipona na hasme ma nimang ge sar serong pi ko angke drong lo rong bak tangtila nang lisupo lason kachitong nang kok aputhak nang lihin pen than thate sini zaman ni ke segon de po jo nang ke pholok lo ha ama sini ta daksi ma sadam lo so spesi ke chima pusi la son sini ta ningi dulu ha matha pon lo amen bang ko sonni munisa rahul rongpi la si nihin pe pu hen yo na chan che ki si la kibidun hemamen ko sonni potna burua ahem se bidun kodak la kolpona burua kodak la roha kolas iskura ra te nang lisupo arta ningkan ko anbak do po 12 bosor baksi dula kacharli ang dengge ko ano ni nerkep lo
tangte ningkan ko an pen sinang litum ki bidun la ningkan ko an bak do po Isa ke ningkan kep isap si do lang ke bidu. kan ke thak la ke thege ding atum phan ko pesi puji Thì cái chứ mà phụ gì mà là cả một năng rap về mà của phán son là rồi nên cái gì cơ tangte la so pu thak bange nên là phụ là thì con đấy là phụ cho mà nên hôm đấy cái làng trung đông cái thing rồi mà cái cho cái rồi mà son gì nhìn bằng nhìnดูlà cái mà tháp con cái mang của son son nên cái thì con đấy là mà bạn là thân ăn gì người ta thân thích chọn rồi là cái số mà ra làm ta thì nó có đó bảo mobile pen kachi puke thena ta ho mobile kona se ki bilo to se kaju ta ho ke hala rahul bang ke record pool hai la bang thak dun lo thak dun de to thak dun de yatta dam ju ta ho dam ju lo ke abang ha ga lo ri lo ta hon par ke la ni ning bang ke kona se ke do ma po ke aphi tom bang aphan phun kol lo rahul la ve phi po se kaju lo ke thalo da hon pare than pen o do pori no pulo thang ke pang jar ri lo ke hapang hin si la rahul fu bang pachi dam la pa hai ke nineng bang ke dam lo men ri cho ram pe lo pu phit hai an sin chini do lo ke la mobile pu e thevet alam ka chi pu pen ke la thang le lo hai la thevet ki chi pu pen te la pan chi pachi lo ji pu ke nita ni duk pe kan hai Panisita hembang ni sodetan kamang rapi 9.5 crores ador heroin Kasar district along Keneponlong. Assam Police atum Kasar district along hini operation dengpen 9.5 crore ador heroin 1.8 kg sispon lapen bangso case along kachera bang phi atum aphan nep ingdang pon dholai lapen Lokhimpur pu adim along bangso operation asai dengponlu bangso narcotic tebok terai state pensi kewan lapen banghini kachingnang atum aphan bangso kakuruk ahut custody along wandetlu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pentami Assam Police atum lapuson asai kedeng thek apot amit hang Facebook page handle along Assam Police atum aphan karchupon Dolamara town mate hithi loti krongthom along langbung langplet chemandet Lakhang kora trok Dwarbagori Mesi constituency ke parlo Dolamara town mate hithi along loti krongthom along langbung langplet chemandet Pinpur da me ke damtang MP election aprang Dwarbagori pherang ke pen MLA Dr. Numol Mumin ke wang ahut towar kawi aputha karjo ahut MLA Dr. Numol Mumin ke thake Dolamara angkang ke towar ke scheme pilaplo Lahai ke nangkar junangji alam avilu pusi pherang ke aphan thakte kanglu sitami non aporge Dolamara town along ki rat thek pronglo non barla kecham kechia porke towar along langroi langplet chemandet bangso jok rat atum kedam ke bang sungpiklo lasi MLA Dr. Numol Mumin kaningje alam ko an ahoklo lapen non pudam hemilu Dolamara angkang along towar scheme ke pilaplo pulu tangte non ke contractor atum tong adai doloma matangte Karbi Anglong Autonomous Council pentong ki pipelo mapusi ratatun cethan ponsa Lalu langway lang yan. Mongol singtimong lapen babu tiso thengpi kanghupu alamki keklang Sonse Karbi Anglong arlo aron riben thengpi kanghu ington telang lake dipu rong sopi alongki West Division Central Range angkang along Rajendra Sewing Mill along babu tiso lapen Mongol singtimong atum kanghu a thengpi ponsi ke jordam ahut pherang ke atum thekdon longsi karjudun ahut kethan ke babu tiso lapen Mongol singtimong atum si bangswa thengpi kanghu pusi chethan Api pherang ke atum forest sai khi atum aphan thansi adimak longan pali damlo sitami forest asai khi mate ingnam raikom sai khi atum adim anpali chot amat chedam rup pusi berta ribdunlo kopia potsi kanghua thengpi chini lorle cheroi ruplo lapen la sona tengpulote forest asai khi atum pen pini kacherap do pusi ke ongdong arat atum pen ningjepon Napa sih soal apa sih yang ini? Ini itu kan. Ada alu alhaj doma. Alu apa? Apa yang voting kilo bola. Lah, itu saya nama saya ini. Abi itu siapa? Nama saya klaim malah klaim. Malah dah bocor lah. Ayo tu malah. Amen ke? Mau call tu. Atur ke?
Mana apa lah? Pasti lupa.